la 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 la. Henry M. Sa hapon, Henry M. Sa morning hirit, hanggang sa tingkion, tutok lang sa DCGB. La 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 la. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o katuratan, si Henry M. ang bida dyan. VP Henry Maceda, siya ang the best. Gayon. Parang iba. Gayonon. Rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I let you love what I thought it was funny. You came along and woo, now honey, I've changed my mind. This love is fine. It's just great balls of fire. Kisses, baby. Feels good. Hold me, baby. Well, I want to love you like I love you. Chief Ramiro Taray sa Technical Department sa lawas mga tugang Mega Force Patrol para po sa mga bareta sa pag-aaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Sa Newsroom, News Director Marty La Cruz, hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGB. Good morning, Lunes ngunyan, Marso 3. Marso 3 na, tama? Marso 3 ngunyan. O Marso 2 pa sana. Marso 2 pa sana, ha? Marso 3 na ay makaskaso ng oras. Adi, Marso 3 na pala. Good morning, good morning, good morning Pilipinas. Mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Marso 3 na. Mga tugang, March na. Uy, 28 tabi mapon. Tabi ang pang... Sa Marso 28, mapon mga tugang ang pambansang drama ng Pilipinas. Marso 28, mapunta ba ang pambansang drama ng Pilipinas? Ang karampanyahan sa lokal. Mapun ang karampanyahan. Tasa sa daw tabi, Chief Ramir. Tasa daw tabi yan. O yan, okay. Good. Bueno. Ramon niya to mga tugangan, mga buwan manong o kayaan sa tuyang mga marhay na bareta sa morning hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Marhay na bareta, mga tugangan niya na pagkaga. Taban sa tuyang marhay na bareta in the morning. Mga marhay na bareta, pagiristoryahan ta mga tugang an suka. Yan, ha. Pag tama ba, suka, nasa suka na kita. Nasa suka. Okay, nasa suka na ba kita. Dili po kita sa Team Suka. Buda, Team Sinusuka. Nasa suka na pala kita. Team Suka. Ito, dago ka din do, ha. Ang ano nga ng Bicol ka at English kan suka? Vinegar. Yan, ha. Sabi, if your quest for longevity in life, look to those who found it. Apple cider has been part of the health regimen of centenarians throughout the world. Yan, ha. Kung gusto mo da mga tugang na maglaba ang buhay mo, ay dek, tama. Kung may pangaturugan ka da tabi, na maghalaba mga tugang ang buhay mo, napag-araman tabi na igwaki mga pinagagamit, mga tugang ang mga gurangkan mga panahon. Namin na resulta para maglabaan sa indang buhay din hanggang sa sobra sa 100 na taon.
Inang pigapod na apple cider vinegar. Yan. Ikating, may diet kang apple cider. Igwa ka di. Ha? Apple cider vinegar. Iyo da tabi mga tugang iyan ang pangkinaba na pinagagamit kan mga centenarians sa bilog na mundo susog sa research. Sabi kaya ang ascetic as in nayaon dyan sa apple cider nakaka-promote databi nin gastrointestinal health para ibalanse mga tugang ang pH asin pinag-inganyar databi kay ni ang mga friendly bacteria na magtalubo. Yan. Ang vinegar igwa databi ki antiseptic asin antibiotic properties. Ini databi igwa mga tugang ki reverse nakakatabang databi ni para i-reverse an atherosclerosis o hardening kan mga arthritis asin po dissolved gall and kidney stone. Yan. Nakakatunaw databi nin mga kidney stones. Asin gallstones, mga tugang susog po sa tuya na binasa. Yan. Yan databi ang karahayan. Mga tugang kang pag-inom, kang pinag-aapod na apple cider vinegar. Yan, di ba? Tama pala si Premier. Pagpainom kang apple cider, adi, pagpainom ka, di ma? Pero igwa kang parte, dut-dutan. Okay. ano, Jing? Anong apple cider mo? Dut-dutan yan. Di, makidut-dutan. Dut-dutan. Yung databi ng karahayan mga tugang kang pag-inom kasabay sa napigagamit sa pagkaon panga-ingredient sa pagkaon ang apple cider vinegar. Iyan po ang mga marahay na bareta mga tugang sa Morning Hirit digdi po sa DCGB. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Yes, yo. Bueno, aramon ta daw mga tugang mga buhay na manong bareta ngunya na pag-aaga sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Report kasabay si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, come in. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay sa binamanaw niya itong mga istorya. Pinaghahanap po pagkasuhapon kan may sadirinin kurangan na baka kung sainan pagtubod may naghabas sa pagsabing ini kung nakabuhi sa bilog na aldaw kaswapon may makakasapod o nakahiling na lamang kan baka samantalang kung sa bilog na maghapon kaswapon dahil lamang ini nasiripan sa bisinidad kan na barangay o luwas pa kan barangay. Ang problema dahil na nalocate kan may sadire kan ang pamilya kay ni natagsadiri si Edsel Muhar kan barangay Purok 7 kan barangay Gapo Kamalig. Ipinablatter na inibp sa barangay partikular sakop ni Kapitan Amino Sidal mismong sikap da Amino Sidal nagpaabot sa DCGB News ang description kan baka color puti asin paraugbo na baka. Ingka sudah na may makahiling lamang o makasagpong kay ni kung day maninihinabas baka makiyak koordinar lamang may paabot sa barangay Gapo Trukap Amino Sidal tanganing maibalik ini sa tagsadire. Din kung makabalik o kaya maka-informar lamang kung makabalik sa tagsadire may gratification man daang itatao an may sadiri kan na sabing baka bata dakulaw na bibigon estimate da ka ni bibakal na ini dating ning mga lampas 28 day man tinawta garian gustong kantidad 30,000 day nantos duman sa 30,000 mga 30,000 ang kantidad kang baka dakulaw na baka nawawara digdi sa Purok 7 barangay Gapo Kamaligalbay Pangyari. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita kasabay ang Mega Force Patrol.
Baretang sunod-sunod. Karen Alan nasa linya. Para muntadawan mga istorya kasabay mga tugang si Karen. Karen, good morning, kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga paraan tabay. May extension man o warang ipababaan ko melik sa Kapitolyo. Papadagusto na kan gobyerno probinsyal ang pagpadugdog min housing unit duman sa mga naapektuhan na pamilya kan paglandslide kan pagbagyong Christine sa Burabod, Libon, Albay. Sigun kay Provincial Human Settlement Officer Engineer Karen Olaires, na pag-uro na inibiti kan opisina kaibahan ang provincial na umagi man ang election ban, tuturog ka na ninharong ang mga ini dahilan saan itinaong rason, naka-charge iyan sa emergency shelter assistance. Gustong sabihin ka VP, parte pa ini kan disaster response kan gobyerno provincial sa mga nagkagurulting ito na kung kaya gustong sabihin man, dapat sa lalong madaling panahon, maililukar na ining mga pamilyang nagkawalaan ki mga harong, garakan massive landslide, buda dapat man tabi VP, nagpupuo na sa mga siring na peryodo ang probinsya sa pagpaharong sa mga ini, susog padigdi, pampanti man sinda sa siring na desisyon, dahil ka sa parte kan mga ini, ginibumanin sa anlasdag na maski pa paano ipaisi sa Commission on Elections ang siring na aksyon, nganing magpadagot ang provincial sa proyekto sa laugan 45 dias sa election spending ban. Matatandaan kaya tabi bagabiti kan mga nakaagi, nagdesisyon ang gobyerno provincial na maghagad ng exemption sa COMELEC para digdi ngani na daima mugpat sa alanganin ang pagbakal min mga materyales asin paluwas din pondo sa pagparelukar kan mga ini sa ipinagbabawal na peryodo kan COMELEC na magpaluwas ikwarta kan gobyerno sa laog kan peryodong iyan. Yan KBBP ang report, Karen Alawit Boy, DCGD News. Alright, sige. Salamat tabi Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Yan, tras tanto, dumang kita kay Padingal Armario sa dagdag na report in the morning. Good morning, Padingal. Pasok. Thank you so much, Pade. Good morning. Good morning sa mga taga-crossing kan humapon na pirming nagmamati sa morning hirit. Binisita kaso hapon Pade kan grupo ni Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Karibanan sinda Board Member Liga President Resiam Ismael, Christopher Kitoko, asin ipapang opisyal kan syudad an barangay Humapon. Sa imbitasyon kan pamilya Marabilia, nagpamiridbid ang grupo, asin nagpahayag kan sa indang mga intensyones sa mga masunod na aldaw. Presente man nagkamperang barangay asin dating barangay official kan Humapon na ikinaugma ang pagbisita kan grupo. Si Mayor Garbin pinaliwanag ang sayang mga pigigibong niyan sa syudad, lalo na ang mga plano pa digdi sa southern part kan Legazpi na nagiging sentro ng unyan ng mga development, mga proyektong patinampo, tubig, kuryente, mga posibleng lumawag pang negosyo, kabuhayan, asin ipapa mga basic na serbisyo sa barangay. Agad niya sa naman na may pagpadagos ini sa pagi kan sayang mga pagiriba asin pigatawan ang gadin doon na sarong pagi na marealisaran mga planong ini. Sabi niya, suportaran giraray an Ako Bicol Party List numero 131. Yan, bali ang bungkaras kan informasyon digdi Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat Padingal sa report. Hali dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Headlines tayo, kasabay mga tugang Senior Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Kumusta dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga tamantabay. Headlines ko niyan. Zero o sarong bagyo. Ang lauman ko niya na Marso, sigun sa pag-asa.
Sobra 7,000 na kaso ng hand, foot, and mouth diseases sa nasyon na irehistro kan Department of Health. Wala si Malacanang, aminadong makangalas, analanggaw pamanggiraray na presyo ng bagas. Nagrehistro ka mga survey firm para makapagkondukta ng mga election survey. Binawi kan Commission on Elections o COMELEC. Department of Health, nagpagirumdum sa publiko na mag-practice ng good hygiene sa tahaw kan naglalanggaw na kaso ng hand, foot, and mouth disease. Nagpatindog ng darakulang ice plants para masolusyonan ang pagkaraot kan mga agri-products. Tigadala na kan Department of Agriculture. Pagitaas kang kaso ng dengue, darakan climate change, sigon sa Department of Health. Bagas na may bukbok, bakong ali sa NFA, sigon sa administrador, kanasambit na ahensya. At ang 11,000 na backup na vote counting machines, biganda na kan COMELEC. Pagkagaba kan tulay sa Isabela, pipaimbestigaran ni Maray ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Grabe man ito, ano? Oo. Yugo-yugon mo buro, may nakalagang tulay. Haloy na ito, paligin ibo. Day, Pigi bo. tatapos pa sana ito. Nailing muna yan. Pinunan ito panahon ni Digong. Iyan ang dapat investigaran kang Kamara de Representantes. Ang sabi kan ano yan, ito ang disenyong ito, primerong gigamit pa sana sa Pilipinas. Itong klaseng style na ito? Oo, itong style na ito na pure steel. Oo. Gabos bakal baga ito. Iyo. Pati so ato girder. Yes. Kaya lang pang may uminaging truck na oros. Magabaton kayo sa truck. Gari magabaton sa truck. Garo halabaon so ispan. Iyo. Gari kulang kito ko da. Oo. Gari kulang kito ko mo da. Para sa badala man ito naandalang kan engineering kung paano ito daigro makadag ito. Malata, sige bagang kapag kunyang kan DPWH region to, nagkagad ng asistensya sa central office na tabangan siya na maimbestigaran kung ano talaga ang nangyari. Ano na dala, inay ko po. Makasupugon man ito. 1.2 billion. Pero ito pare? 1.2 billion. 1.2 billion nahulog sa daga. So party man. Ano ba yan? Sarong party na oros. Kabang ito halos adi. Oo. Ito lang, kaya dito ginibuan kayo ta. So dating pigagihan, kan na tinampo, pag nag-uuran kitudo, minasap ngay sa tinampo. Iyo. Ginibuan kitulay. Oho. Mala ito. Salbatana, ano? Parito na yung nagadaan. Ata na nga ni. Sus ko. Grabing gabat kang truck. Ang sabi, may mga istorya na dahil pa na dumampi di agi ang ki Dracula. Nailing muna yan. Balat vehicle sa daang daa. Oo. O di dahil naman masabutan ta, so driver mo na pa inantikan truck na wara. Nawara. Nagdulag ka mo. Nako ko ha. Makaulukon kita, adi. Ano ba yan? Okay. Department of Agriculture at UNICEF nagbiyo ng sa kontra malnutrition. Oo. O dahil na mo na magkaragatabi. Ay, kasi pa dito kan, kasi ito project nagpoon. Ano na? Itong tulay sa ito nagpoon. Panahon ni PRRD. Sigurado, investigaran yan. Oo. Investigaran yan. Alright? Oo. Hindi mo na magpakararagat ha. Saga may rollback. Pira. Magkakawat sa 80 hanggang 1 Gs. Ay, salamat. Sa gasolina. Sa diesel, 70 hanggang piso. Oho. Litro ang rollback. Oo. Ang kerosene, 1.30 hanggang 1.50 ang rollback. So, ang final po kani at siyang na 8 sa iluluwas yan kan mga ano yan, companies. At ipapauto 6 o'clock in the morning sa aga. Yes. Okay, yung dito mga headlines ngayon na pag-aaga tuwing ang PWise Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, PWise nyo yan. 24/7 konektado ko mo, maski na yung load. From your space, inipo si Martela. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Mga tugang, nasa linya po si Rariel Bayanet. Rariel? Yes po. Yes, sir. On air katabi sa DCGB. Go ahead na, amigo, sa latest forecast para po ngunyan alaw. May na aga po.
Mr. Liz, ang nakaka-apekto sa bilog na nasyon, Komodoro sa naghali sa sirangan. Di man na magdadara sa kabikulan mo niyan, mapanganoro na kalangitan na igwaman tsansa din mga kalat-kalat mga pagkuran, asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang mamatayan, na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang buhat kang temperatura nila lauman po 23 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6 nin aga, masulno pa dyan alas 5:54 nin hapon. Alipurigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat, Sir Ariel, sa forecast. Para ngunya na aldaw, may kinaraman po sa latest na kamugtakan kan sa tuyang panahon. Oh, yung tabi yan. Pasensya na ka mo hata. So, cellphone ko tabi na smart budak globe na walat ko sa harong. Nangyari, kasubangi kaya daw ako. Day ko tabi na ko so cellphone ko na smart budak so globe na pagdetext nindo. Pasensya na po kamo. Day ko nakukuha talaga kung saan ko na ibugtak ta. Hali kaya ako sa Manila kaso Sabado baga. Tapos nag-change ako kikuan. Nag-change ako kibag ta iba man ano yan, tapos naggamit ang droda ko lang bag. Saan ko rin ay so cellphone ko, kuri kansarong ano, nagparatanog dan, garuyan mas nasarong gayon. Tengo na po mag-text tabi sa tuya tabi na 0928-777-5548, 0966-203-0034. Taon takuan ko tabi na 7:30, alas 7. Ako ang kutabi na alas 7. Kung dahil ito, pahapit ko kay Boy sa harong pag marata na dumanan mga pag-iriba ko sa harong. Nawalat ko. Dahil ko na kunhain pag una ko yung sa kuyang bag. Alright, 20 minutos babi bago mag-abot ang alas 6 din pagkaaga sa satuyang programa. Sa mga birthday greetings muna tayo. Good morning kay Busing Nonito Gaberia. Maray na agad tabi amigo. Tabi sa mga listeners natin dyan sa Bilog na Mundo. Good morning tabi sa indo nga min. Good morning tabi sa inyo nga min. Yan ay nay ko po ano ning post ni Kong Joey Salceda. Pigo condolence ay si Dr. Nats Rimpilio. Hello. Hello, Marina. Maray na agamigo. Kasubanggi ba ko? Raut subanggi mi? Ano? Raut subanggi mi kasubanggi. Nata. Kung kasura niya giray so aleko, sa kama, siguro mga 10 beses nagpalso. Napano daw? At ang marapakan sa mo yung mga appliances, may matami. Yun na nga nian. Napano daw di? Bako nagiray sinakambit mi. Iyo baga. Gabos ka ni biluganing ligas ti wara. Baka pag-testing sa appliances mo kung kumusta man. Kumusta daw si Irahay? Garip, baka inirahay pa. Abo ko gusto ko magsugpon sa mo ako. Irahay ba rin magpuro palso? Irahay magpuro palso. Pangyayari, adi. Baka sa imong ginibong gari Christmas light ang pagka-design. Gari iyo. Sakto pa. Gari so, ikaw ba, ang kuyan baga na nagkikimlat-kimlat baga? May design ka ng electrical, wiring? May segundo baga yan. Pig-adjust dyan? Kaya 5 seconds, 10 seconds. Makarokan. Gari baka mali ang turog mo Sisya man ang mabaral ka, nagpingisip mo, so rep mo. Luma na nga, bararout pa. Ginatagadul sa nang bigla. So earphone mo. Yung man ang gadadi. Paribuko na nga niya, bararout pa. Yung man ang gadadi. Yung man ang gan. Kaya na dapat imbestigaran. Kan? Bahala na kung sisya mag-imbestigaran. Okay. Naman tumarang kita ding diyo, matikuson mo kita. Yo. Dapat din sa nagparatara mo niya na panahon. Sa nagparero. Kaya baga ako nagkataram na sa imo. Yes. Dapat kita sa mag-uroron. Okay. Sige, Migo. Salamat.
kung ano. O, sandali lang ta. Igwa kung nahiling ni Kwan na post ni Congressman Joey Salceda. Ano yan? Oh, ay naku, nagparam na sa kinaban si Dr. Nuts. May post ni Kong Joey 2 hours ago. Rest well ngaya my comrade and my most efficient and effective health manager, Dr. Nathaniel Rimpilio, ay pangyari sa Maabaka. Adi, nagpaaram na pala sa kinaban si Doc Nuts. Kaya aloy-aloy ko na ining din nakakauron eh. O condolence tabi sa Kwan, condolence tabi sa pamilya ni ano yan, Dr. Nats Rimpilio, kay Dr. Rimpilio, so Assistant Regional Director tabi kang Department of Health, di ba? Si Dr. Rimpilio, condolence tabi o rest well tabi mano, Dr. Nats Rimpilio, pangyari sa Maabaka. Adi, ano daw ang kinagada ni Kuan ni Doc Nats, Dr. Nats Rimpilio. Adi, una ko na sa bagay medyo may kuan ini. May mga hilang-hilang ini si ano yan si Dr. Nuts kan mga nagkaaging aldaw, ay nako, yung manangadang buhay. Adi, sige. Nailing ko sa post ni Congressman Joey Salceda ngunya na aga, 2 hours ago. 2 hours ago, tabi si Dr. Nuts Rimpilio na maaram na tabi sa kinaban. Ayan. Alright, sige. So yan tabi, mga tugang ang kuan ano, pati pala si Manong Rick na Mendoza. Sabi ni Manong Rick sa post niya, rest well ngaya Manong Doc Nats Rimpilio, salamat sa pagiging amigo, salamat serbisyo salbay. My condolences to Dr. Rosa Maria Balisnomo Rimpilio and to the whole family, Dr. Angela Maria Balisnomo Rimpilio. Yan, ha? Ano yan? So, Assistant Director ka na Department of Health. Okay? O di, sige tabi. Taga dyan ini si Doc Nats sa Kabangan. Kabangan, Legazpi City. Tabi, Dr. Nats Rimpilio. Sige, param tabi, Dr. Nats, ha? Rest in peace, ha? Pero ini sa mga resource person niya to, mga tugang sa Department o resource person ta, sa programa tang Radyo Klinika. Dr. Nats, ha? Sarili sa mga nagiging resource person ta ka ito, sa tuya tabi na programang Radyo Klinika. Okay? Sige po. Sino nakaburol si Doc Nats? Ano ba sa iyang bangkay, ha? Sige, taaramon ta na lang tabi. Nasa linya, mga tugang, ang dagdag na report kasabay si Joshua Bino. 12, bago po magabot ang alas 6 din pag-aaga. Joshua, good morning, kamin. Yes, good morning, DK. Good morning sa mga parantabay. Talagdag nitong bareta mantang nagranis na eleksyon sa Mayo 2025. Posibleng makamatik palang kita ng mga brownout. Siguro ini kay Commission on Election o COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valasa, kung sigun sa iya posibleng maging parte ini kana pagtitipid sa kuryente o maging maintenance work kana ALECO o kaya kana National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Sigun kay Attorney Balasa, igwa kaya nani na promesa o paghururon ang tendang sentral na opisina asin kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na pag-abot ka na kondukto o aldaw mismo kan eleksyon, dapat wara ng mangyaring power interruption. Tangani ng masiguro na maging smooth, magayon, asin marhay na ang dalagan kan kondukta kan eleksyon sa Mayo 2025. Haloy na ini, wala pag-ulangan kan na Commission on Election o COMELEC asin kan NGCP na dapat wara
ng mangyaring power interruption tabi dito Henry sa mga voting center sa Bilog na Nasyon at ihempluman digdi sa Bicol Region. Naging pangayag ini ni Balesa kung sa insident sa iya maging salado man kan Commission on Election o COMELEC talagang preparado naman sa indang mga kaya ay preparar para sa kondukta ka na eleksyon ang tigahanap sa talaga ninda iyo ang pag-abot kan mga automated counting machine o ACM digdi sa Bicol na posibleng umabot sa kabangaan kan bulan ng Abril kung saan kung umabot man ini itikad mo na ini sa mga city as in municipal treasurer's office as in sa mga COMELEC office sa digdi sa Manila inapartekan na rehiyon para sa safe keeping bago i-distribute sa malalain man ng mga voting center. Tigahalap ko sa naman ang pag-abot kan mga official ballot kung saan ang naging printing tabi kay David Henry 1:1 sigun kay attorney Valesa. Tigilauman man na mag-abot digdi sa Bicol Region katapusan ka na Abril o kaya first week of May kung saan i-distribute man ini sa mga maestro-maestran na maserbi bilang electoral board sa aldaw mismo kan eleksyon. Sobra sa 4 milyon na pedaso ng balota ang natapos ng maprint kan printing committee kan Commission on Election para digdi sa Bicol Region. Kung kaya mantang nagarani, susog kibalay sa ang eleksyon, posibleng may mga pagpalsok o kaya pag brown out kitang mamatian bilang kumbaga pag-preparar man sa NGCP tangani ng masiguro na sa aldaw mismo ka na eleksyon wara yung mga yaring brown out. Yan di ko ang dagdag na storya. Joshua Binaw, PCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Bueno, all right. Paningit sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Didi kita mga tugang sa mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Magayon ininaswestyon kan sa kuyang amigo Renen de los Reyes, ngunyang bagada Marso, pinag-celebrar niya to mga tugang ang pagirumdum sa mga kababaihan. Yan ha. Women's Month, Happy Women's Month sa Gabos. Yan ha. Sabi-tabi ni amigong Renen de los Reyes, bigay daw kita sa mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Susog po sa masusi na paghahanap ni Renen de los Reyes ang satuyang amigo dyan sa Catanduanes. Yan. Sabi digdi, aram daw nindo mga tugang kung kasuarin enot na tawanin pagkakataon ang mga babae na magboto sa Pilipinas. Kung kasuarin mga tugang na tawanan sindanin karapatan na makapagpartisipar sa eleksyon. Susog mga tugang sa informasyon sa panginginot ni Pura Villanueva Calao, isinulong kay ni asin kan sa iyang grupo nin mga kababaihan na sinda mataonanin karapatan na pareho kan mga lalaki na makapagboto sa eleksyon. Enot na nagkaigwanin pagbalo si Villanueva Calao na mapahayag ang mga babae na makapagboto sa paaginin proposed law. Yan ang mga panukalang batas. Hinagad niya sa dating assemblyman ka ito na si Filimon Soto Kansibo na magkaigwakan siring na bagay sa Kongreso kanuminaging 1907. Kunahin ini nakapasa. Ayun. Kang 1907 palan, mga tugang, naipasaan siring na bagay. Sa paagi, ninsarong batas dumantabi sa Kongreso kan Pilipinas. Alagad, ini po, dahil nangyari, sala palan sa pagkabasa ko, sabi, mga tugang hinagad yan ni kay Assemblyman Filimon Soto Kansibo
na init databi i-propose duman sa Kongreso kan Pilipinas kang uminaging 1907 alagad da ipo ini naka-naaprubaran. Kan taon 1919 kan ipasa sa Senado ang sinabi ng bagay sa panginginot ni dating Senate President Manuel Quezon, asin po ini mga tugang na pigapod na Women Suffrage Bill na ang mismong author kay ni iyo si dating Senador Pedro Sison. Alagad ini mga tugang da inaging lay dahil da inaprubaran kan House of Representatives. Sa likod mga tugang kan sinabi ng mga pagbalo, lalo na nagkusog ang pangapudan mga tugang na makabuto ang mga babayi, lalo na ang mga Pinay. Duwang ulit na pinaghagad ini sa Kongreso ni Governor General Leonard Wood kanuminaging 1921 as in 1923 sa Kongreso na ipasa ang suffrage bill para sa mga kababaihan alagad da po ni nangyari. Grabe, halawikon man ang kuwan adi. Ang proseso adi. Kanuminaging 1933 kan makalusot mga tugang ini as in naging batas may kinaraman sa Commonwealth Act number 34. Ang pahayag kan mga babae na sinda po makapagboto alagad naging panandalian sa naini, temporary sa naini dahilan po mga tugang sa pinawarang saysay ini kan Constitutional Convention kanuming naging 1934. Padago sa nakipaglaban ang mga kababaihan sa indang karapatan asin pinagsugo mga tugang kan Concon na ipadara ini sa paginin plebisito na sa nakabugtak sa sinabi ng kondisyon na magkukwada tabi ang 300,000 na boto nin mga babae para maging batas asin magkaigwaning karapatan sinda na makapagboto. Sa inot na pagkakataon, ang mga babae sa plebisito kanuminaging Abril 30, 1937. Pagkatapos bilangon ang boto, naglataw mga tugang ang sobra sa 492,000 na babae na nagboto mantang 447,725 sa inda ang nanindugan sa sendang karapatan na makapagpartisipar mga tugang sa eleksyon. Iyo adi, Kaya dahilan kayan, mga tugang sinda, nagkaigwaning karapatan na makapagpartisipar sa paginin pagbuboto. Haluyunon man, adi. From 1900s, 1902 hanggang 1937, kan sinda mga tugang magkaigwa nin pagkakataon na makapagpartisipar sa anuman na eleksyon sa satuyang nasyon. Yan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Digdi po sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Salamat tabi mga tugang kay Renen. Salamat amigo sa imong masusing pagre-research sa may kinaraman sa mga magayon niya to nakaraman ngunya na pag-aaga sa Morning Hirit. Paano kaya ever since baga kan mga sa ibang mga nasyon ang mga babae dahil karapatan na magboto. Sinda po iban hiling ka ito kan mga nakaaging panahon. Asin sinda po, taday pwede magboto, dahil man po sinda pwede magpartisipar sa magkandidato sa anuman na eleksyon. Yan po ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Nasa linya po ang dagdag na report kasabay mga tugang an bareta na bitbit ni Jomar Bien. Hello Jomar, good morning, kamin. Salamat VP Henry, good morning sa mga paratabay. Sa dagdag na bareta, ngunyan bulan ng Marso, ipigsusilibrar ang Women's Month sa Bilugla, Pilipinas. Asin ang mga lokal na gobyerno igwanin mga aktibidades na nakalinyada sa bilog na bulan. Kairi ba na dyan ang lokal na gobyerno kan bakakay sarong bulan mga aktibidad. Pero ngunyan na alda bilang romdom o pagsilibrar kang Women's Month na pigapanginotan kan bakakay Gender and Development Office
apat ang nakalinyadang activity ngunyan daw digdi sa Banwaan kan Bakakay. Primero, ang National Women's Month kick-off digdi sa Municipal Plaza, nagigibo na alas 8 sundo alas 9 ang pagkaga. Dangan susundan ni kan launching kan tinda ni Wana sa Bakakay Municipal Quadrangle naman nagigiboon. Tapos serbisyo para sa Bakakayana sa Bakakay Municipal Quadrangle alas 9 hanggang alas 12 ang pagkuto. Dangan ang pagkahapon ngunya na aga magirare yon Liga ng mga Barangay Session, may koneksyon sa Gender and Development Code Review and Consultation sa Bakakay Municipal Liga Hall. Sarong although pasanayan tabi di Henry, pero halos digdi sa bilog na First District, sabay-sabay ang kick-off ninda and sarong bulan ang magiging aktibidad ninda kasabay man kan pag-obserbar kan Fire Prevention Month. Bureau of Fire Protection. Yan ang report, John Marbian, DCGB. Yung man ang ganda, no? Ang marsupalan Fire Prevention Month. Yan, ha? Mga tugang, good morning. Tabi dyan kay paabot sa gabos na Brad Sis, SRB. Salamat. Okay na to, ha? Okay, sige. Happy birthday po kay Benjamin Loria ng Binyan, Laguna. Yan, sabi ni Lads Bueno. Good morning, Tabi. At saka, happy birthday kay... Good morning daw sa mga taga Victory Village, Barangay 27. Tabi, good morning, Tabi, sa Indo nga min. Yan, alright. O sige, didibot, basanta daw kamo kirawit Dabita, nailing ko igwa sa kuya si Pading Ray Romero na pinadarang rawit dawit sa DCGB. Alright, ito, ang rawit dawit ni Pading Ray, ang buhay. Yan, sige daw. Ramon ta daw mga tugang ang laman kang rawit-dawit na ini, ang buhay. Yan, ha? Ang buhay nga taarog na kaini. Mahal na Diyos sa imo, kami nagpapasalamat. Sa gabos mong karahayan, kami iminuklat. Sa masakit na sitwasyon na buhay mi apektado, tabangay po kawi, tabi nin liwanag. Diyos marhay na daw sa pagtao, nin paggalang. Sa indugabos, mga namumutan. Magkasararo kita sa pagriparo mga tugang. Kan mararaot sa palibot na biktimanin kadaklan. Iba-ibang bareta na garon kamatulan. Igwang mga isyu na yaon ang kahaputan. Ibang lokal na pangyayari, nakigkig ang kadaklan, na daimaw na huna ngaran na ginibuhan. Panahon sa ngunyan nabubuhay ang iba, sa mga gamit na dara kan mauswag na teknolohiya. Mga ibang informasyon na marhay sa paghuna ta, pero pangyayari kita ang biktima. Ani ba nagdidepende sa cellphone na katutok? Piglilinga ang buhay sa pagikan TikTok? May bakong maingat, winawaraan supog, deng respeto sa sadiri dahil sa pagbado-bado. Hain na suvalyos na sa tong napag-aralan, so tamang tradisyon na kaipuhan pag-ingatan, sa marhay na modo na dapat pangarugan, na haros pabagsak na kundai maagapan. Mismong sa pamilya, yan ang aki na mumolestya. May dai nakakaiwas sa difisilo na droga. An makamundong kaisipan na maging pampasada, na bihikulo nangyayari, naigwam mabiktima. Lineksyon na kita nin labi-labing pasakit, nakadaklan sa tuya, pinerwisyo ni COVID. Kaya mga day pwede sa satuya pipagilid, ang karahayan sa isip iyuan manumbalik. Igwa itong adal na satuya itinao, iwinalat na baguhan ang mga salanggibo. Sa panahonin kagipitan, pagmangno itao, paurugon ang pagkamuot sa bilog niyatong puso. Nawawara ang dignidad na sa tong iningatan, dahil pangkinaban ang dalagan kan buhay,
bako nang makalangit sa tong binabasihan, kaya mahapot kita nga taarog na kaiyan an buhay. Iyo man ang gada di. Iyo man ang gada no, nata man ang gada arog na kaini an buhay. Iyan po ang hapot, ha? Mga tugang sa indong programa ang Morning Hirit. Thank you tabi pa rin Ray Romero sa magayon na rawit-dawit ngunya na pagkaaga. Nata man ang aputon ta dawan sa tuyang sa diribod ang palibuta. Nata man ang gada arog na kaini ang buhay. Sisayan may may kwang kaini kagibuhan kaini kung nataarog kaini an sa tuyang buhay. Pag nilay-nilayan ta daw tabi yan. Kaya kita maturukaw muna sa pagdangog kan masunod na mga bareta. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasaran. Para para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 6:10 ni Daga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan pong Marso 3, 2025. Sanggunang bayan kan Bakakay Albay nagtumar parties na sa surat kan head teachers o head teacher kan Kagbulakaw Elementary School para masolusyonan ang baha na naglalaog sa eskwelahan durante kan makusog na paguran. Campaign materials na binaklas kan COMELEC sa mga bawal na lugar nakatambak sa compound kan DPWH Region 5. Sa lado national 0 o sarong bagyo ang lauman nangunya na Marso sigon sa Pag-asa. Palasyo Malacañang aminadong makangalas ang halangkaw paman giraray ang presyo kan bagas. Salbatana, kamo nasa pwesto mangalas kamo kung natahalangkaw ang presyo kan bagas. Sa ibang nasyon, European leaders suportado si Ukrainian President Volodymyr Zelensky matapos magresulta sa mainit na diskusyon sa pagipaghuron niya kay US President Donald Trump. Business News LPG may rollback sa 11 pesos kada kilo na tangke. Health News tips na para protehiran ang pagdangog asin pangataman sa talinga ipinaluwas kan mga health experts. Detalles mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Magtitiripon dyan na 1:30 nin hapon sa barangay Kagbulakaw, Bakakay Albay ang mga nasa Committee on Education kan sangunang bayan kan Bakakay kay bahan ang mga personahes hali sa DPWH Bicol, DNR Environmental Management Bureau, mga opisyales kan barangay Tanagan, Manait asin Kagbulakaw, mga paratokdo asin Parent Teachers Association kan barangay kan Kagbulakaw Elementary School, tanganing mapaghurunan asin makabilog din permanenteng solusyon sa paurotrong pagbaha na naeksperyensyahan kanasabing barangay. Sa programang Boses kan Kapalibutan, sinabi ni Konsehal Father Noli Alfarce, pamayo kan komitiba, nagsurat na siya sa head teacher kanasabing eskwelahan para maghagad din makaskas na aksyon dahil sa matinding pagbaha. Kanekalis na si Manan naging dahilan para matakot ang mga estudyante asin magurang madumog ang mga learning materials, printers ni Bapang gamit sa eskwelahan.
Dai pwedeng magbungog-bungogan, magbuta-butahan digdita. Piktado na ang tawo. Pero sa tawo, takot na mag-irestar sa Kagbulakaw, sa Manait. Sabi ka ining head teacher, may mga trauma na da sa mga aki na elementary. So kaipuhan po, hiruan ini. Kaipuhan, may mag-action digdi. Sinabi na Alparse na kay puan mang mahiling asin madangog mismo kan mga personahes kanasabing ahensya ang agrangay kan mga apektadong barangay para makagibon in aksyon sa nasabing sitwasyon. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal nakatambak po ang mga campaign materials na hinarali asin ipinagbabawal na lugar sa compound kan DPWS Region 5 mantang pigahalat ang tamang disposal procedure. Sigon kay COMELEC Regional Director Attorney Maria Balesa, nasa proseso kan pag-imbentaryo ang sendang opisina mantang hilingon ang mga pwedeng i-recycle kung pwedeng ipagladawan kay ni kanakalis na eleksyon. Dakol na mga tarps o tarpaulin ang itinaos sa mga nasuluan na pamilya para mapakinabangan. Mientras tanto, maigpit ay pinagpapautob kan COMELEC ang regulasyon sa campaign materials tangani na o sa lado nasyonal kung saan ang mga kandidato padagos na mabalgar sa pagbugtak ng mga campaign materials sa bako man designadong lugar na pwedeng makasuhan susog sa ley. Nakatalaan pong ilansar kan Albay Electric Cooperative o ALECO mga tugang ang sendang programang photovoltaic mainstreaming solar home system sa mga masunod na bulan. Inang pahayag ni ALECO Information Officer Ans Galero sa programang Buses kan Kapalibutan. Kung saan sa presente nagbilog sindanin komitiba na matutok sa preparasyon sa implementasyon kani. Ipinaliwanag niya na ang programa para sa mga harayong lugar na dipisil abuton kang linya kang kuryente alagad sa pagikan itatakod na solar home system magakaigwa sindanin kuryente dahil sa enerhiya hali sa sildang kanal daw. Sinabi ni Galero na magiging prioridad digdian barangay na nasa isla. Dogang pakainin na magkaigwa sindanin information education campaign sa mga masunod daw para formal na introducer ini sa endang mga miyembro konsumidores dahil ang taperas sa makatipid na babayadan sa konsumo kan kuryente magakatabang ini sa pangataman kan kapalibutan. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal sa oras na 15 makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Nasa linya ang report kasabay si Jimmy Nasalita. Dahil paman girara ipigukupar kan na Josepina Belmonte Duran Hospital bilang extension kan lumang hospitalan bagong mga building sa compound kan GBDAP na makukuha sa Tuburan, Ligao City kung saan kung matatandaan may go signal na kay ni ang provincial government through provincial engineer Dante Baclao nagsasabi o kaya pinagsabi sa DCGB News na may kuryente na sa gilid na building dahil manigaran dakulon ang mga pasyente asin nagpapakonsulta sa lumang ospital kuno-kuno ang mga pasyente samantalang sa inuta natatanaw ang sobra kadakula asin mahiwasono na ospital na dai pa nagagamit o dai pa pig-okupar sa kod sa mga oras na ini. Kaso hapon nagpa-share ang DCGB nyo sa bagong JBDAP digdi na discovery sa ibong kan may pagtutugot na ang provincial government na pwede na ining gamiton ang ibang building sa compound alagad na notara na mantinidupan na mga nakasara ang mga pintuan dahil pa man pigagamit hanggang sa ngunyan. Sa ngunyan dahil masabutan kung ano ang rason sa kunata dahil pa ini pinagagamit bilang extension kan mga pasyente digdi sa lumang ospital. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Bicol University Extension planong gibuhon sa Manito, Albay. Report kay Al Armario. Paplanohan mo niyan kan ibang darakulang politiko digdi sa Segundo Distrito. Pagkaigwa naman ng extension kan Bicol University sa Manito. Sigon yan kay Christopher Kinoko. Sigon sa iya kung igwa ng extension ang BIO sa Pulangi. Asin ginabatan natataday man ini magibo digdi sa Segundo Distrito. Haloy na ining agrangay man o pangaturugan kan mga tagama nito.
Dakulman ang gusto makatungtong sa kolehiyo, agad kaipuhan pang mag-board sa Legazpi. Asing na daraga para sana magpaka-eskwela. Dakula nagpaka-graduate naman na high school o graduating sa high school. Alagad sa kakapos ini budget kan magurang sagkod na sana tinda sa sekundarya. Kaya sigon kay ko, parte ni kasayang ibigo portiger, katabangan ibang politiko para sa mga taga-maan nito. DCGB, Al Armario. Mientras tanto, Karen Ala may dagdag man na report. May propostong in-city resettlement ang Provincial Human Settlement Office na pikto target i-implementar ngunya na taon para sa mga warang formal na istaran sa mga nagkapirang lugar sa syudad ng Legazpi na andaga pagsadiri kan gobyerno probinsyal. Tusog sa itig protesto kan Provincial Human Settlement Office sa Kapihan, ang katuyan kaini ang matuktukan ng formal na istaran ang mga informal settlers at yung mga underprivileged. Naputo lang report ni Karen. Nawara. Balikan tang report ni Karen Ala hali dyan sa luwas. Dayna. Karen. Go ahead. Tutukan formal na istaran ang mga informal settlers at yung mga underprivileged na naka-ilistar digdi sa Balintawak, sa Kabugaw, Pagpundaraga Bagtang Road, sindigding harong sa nasa likod kan Albay Astrodome, sinabi kan opisina, pagsadiring dagapalan. 20 makalipas ang alas 6 din pagkaaga. Mientras tanto, dumang kita sa report ni Jasmine Bau o ni Joanna Gripa. Hali po dyan sa luwas. Albay, mantinidong leptospirosis free a pesar sa primerong pagbaha o propilming pagbaha sa probinsya. Detalye kayan kay Joanna Gripa. Murang mata ng kaso ng leptospirosis sa kabilugan ng Albay, kaya nag-aagi pa sa ng Pebrero, apisar kang padagos na pagbaha sa mga iba-ibang lugar sa probinsya. Inisigon sa Food and Waterborne Diseases Coordinator ng Albay Provincial Health Office na si Anthony Ludovice. Sinabi ni Ludovice, positibo ang kamugtakan kang probinsya ngunyan. Kumpara sa nakaaging taon na nagkaiguan ng 10 kaso noong Enero hanggang Agosto. Apuera kaini, sigun sa iya, mantinido ang pag-aksyon kan opisina sa pagtataon ng kaaraman sa paaging lecture sa Buro Barangay, manungod sa leptospirosis. Ipinag-iingat man kaini ang mga residentes na iwasan ang paglusong sa mga baha, lalo na ikuha ng mga bakterya at yung ihi ng kinu na pwedeng kaunan ka nasabing helang. Ang leptospirosis sarong nakakaulapit na helang dulot ng bakteryang leptospira na makukuha sa paagi ng direktang kontak sa dumi o ihi kan mga hayop na may infeksyon, arukan ayam, urig, asin, kino. Joanna Agripa, Internal Bicol University, DZGB News. Mientras tanto, Legazpi City Job Fair nakataon ng trabaho sa Haros Kabanga kan mga nagpartisipar na mga aplikantes. Report kay Jasmine Bausing. 1,350 na mga aplikantes ang nataunan ng trabaho sa ginibong Legazpi City Job Fair 2025 kan nakaaging simana ika-21 kan Pebrero. Sa rehistro kan Public Employment Service Office Legazpi City, igwa sila ding 700 na mga aplikantes ang nagpartisipar mantang haros ka mga kaini ang nakakuha ng trabaho. Sigun man kay Diosdado Ferneses, taga-pamayukan Peso Legazpi, pigala o maninda na maantos sa 1,000 na aplikantes ang mga maatinder kan job fair, alagad gawsa kan maraot na panahon, bay ini uminabot sa nasabing target applicants. Sa ibong nalado, nakisumaro man sa job fair ang 86 na ahensya na igwang 10 overseas agencies, mantang 66 man ang hali sa mga lokal na ahensya.
Mantangon yan, apig prepararan naman kan Peso Legazpi, ang sunod na job fair na i-establisher sa papaabot na selebrasyon kan Ibalong Festival ngunya na Agosto. Jasmine Bausing, intern Haling Bicol University para sa DCGB News. Oras Pilipinas, alas 6:22 nin pagkaaga, dumang kita sa bareta ni Joshua Bino. Talagang lalauman ngunyan ang posibleng pagkakaiguanin paglangpang sa bilang ng mga dengue cases na namamatuan naman sa ibang parte kan na nasyon. Ang Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC, dating tigapod na BRTTH, kanakaadi pang aldaw formal ng binuksan ang saindang dengue fast lane para sa mga pasyente na may sintomas ng dengue na malaog sa saindang emergency department. Ang fast lane na ini, iyon ay nagtibar ka na sabi ng ospital bilang preparasyon sa posibleng paglangkaw sa bilang kan mga pasyente nga may dengue. Siring man masiguro anak marikas na pagkatataong atensyon sa sainda kung hindi man maglulaog na sa magbisita sa nasabi ng ospital. At puwera sa ini, nag-utob man ang nasabi ng ospital sa pangapudan kan Department of Health o DOHTB sa Bicol, pwedeng tigapod na alas 4 kontra mosquito campaign. Kung saan, kada alas 4 ni na hapon naglilinig ang malala ng mga opisina o mga ahensya tangani ng rauton ang mga lugar o kaya mga posibleng pagbunayan ng mga lamok. Sigun sa nasabi ng ospital, magdiribahan, aksyonan, rauton ang mga lugar na pwedeng piyo ang pagbunayan kan mga langop o ang pangapudan niya na itaob, itaktak, pamarahon, asin lukduan ang mga pwedeng may tubig na ang pagbunayan, pag-istaran kan mga lamok bako sa nasa mga opisina kundi sa mga kanya-kanyang mga harong. Ibo na ni regular kada alas 4 min hapon bago pa magparalakop ang mga lamok na Aedes aegypti sa paglubog kan aldaw kung sa iyon ng oras kan sa indang pagluluwasan. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Mga nakatabang para sa mapaasenso ang San Francisco Institute of Science and Technology, tatawanin Ondra ngunyan aldaw. Report kay Jomar Bien. Mimid bidon na tatawanin pag-onra ngunyan aldaw ang mga persona na nakatabang nin maray paraan San Francisco Institute of Science and Technology. Digdi sa panamaan kan malilipot, iyuan maguswag. Inian ipinahayag sa DCGB News ni Madam Dana May Sakay, ang Vocational School Superintendent kang SFIST o San Francisco Institute of Science and Technology na nasa irarom kan TESDA o kan Technical Education and Skills Development Authority. Sinabi ni Sakay na ang mga personang iniiyuan kadaklan sa mga nagre-retiro mga empleyado ninda na nakatabang nin maray sa laog ka nakalihis na halawig na panahon para padagos ang operasyon asin pag-asenso kang SPIST sa programa o ang nagsabing pagondra gigibuhon kasabay man kan pagselebrar kan SPIST kan ika-30 Pearl founding anniversary. Pun ngunyan aldaw sundo sa maabuto na Biyernes sa programa ipipresentar ang mga nagre-retirong mga empleyadong ini asin duman mismo tatawanin mga recognition asin pag-award ka na mga tokens asin pagmidbid sa inda pigdalaw man na magiging bisita sa okasyon ngunyan aldaw iyuan mga representantes man kadarakulang mga kumpanya na naging katabang kan SPIST sa indang operasyon sa nakalis na 30 taon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Alas 6:27 oras sa Pilipinas, magbabalik kami makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman
serbisyo ko, ito ang totoo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:30 o 29 nin pagkaaga, padagos kitangon yan sa mga bareta sa lado nasyonal. Posibleng warang bagyo o saro na mabilog na malaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR ngunyan na Marso sigon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Sinabi ni PAGASA Weather Specialist Grace Castañeda na base man sa monthly climatology track kan ahensya. Sa iyang sinabi na posibleng tumbukon kan mabibilog na bagyo ang Visayas, Mindanao, pasiring sa Palawan, posible man ining mag-record paharayo sa kadagaan. Mientras napapangaranan ang bagyong Auring kung may bagyong mabilog ngunyan na bulan. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal. Serbisyo na muna sa kapwa Pilipino ang magiging prioridad ni Senador Bongo asin bako politika. Ini ang paninindugan ni Senador Bongo may kinaraman sa iyang plano na mas pakusugon ang serbisyo sa mga namanwaang Pilipino. Sa iyang sinabi sa rong interview o media interview, may kinaraman sa campaign rally na ginibo sa Laguna, kasarabay at iba pang mga Duterte senatorial candidates. Sinabi ni Go na habo niya ngunang magkomento may kinaraman sa impeachment case kay Vice President Sara Duterte. Inot ng inanunsyo kan Philippine Senate na sa maabot na Hulyo pa pupunan ang impeachment trial. Sa likod kay ni
siniguro ni Senador Bongo na naghanda siyang trabahoon as in gibuhonan sa iyang trabaho bilang senador may kinaraman digdig. Nanindugan man siya na ang magiging desisyon kan Senado base sa ebidensya na base sa katotohanan sana. Mientras tanto, dakol ang suporta na ilinuwas kan mga taga Laguna may kinaraman sa kay Senador Bongo sa pagkandidato graray kay ni bilang senador kang nasyon. Uminabot mga tugang sa 7,000 na kaso ng hand, foot, and mouth disease o HFMD ang narehistro sa nasyon ngunya na taon. Sigon sa Department of Health, puon kan primerong aldaw kang Enero, sa kod Enero 22, 2025, nasa 7,598 ang totalmenteng kaso kan HFMD sa nasyon. Sigon sa Department of Health, may masalangkaw ini nin triple kumpara ka na kaaging taon na nasa 2,665 ang narehistrong kaso, pero mas sa baba pa man giraray ini kumpara kan taon 2023 na nakarehistro nin sobra sa 2,500 sa laog siya nin sarong simana kan Pebrero. Sobraman 50% ang mga kaso ngunyan halis sa Central Luzon, Cordillera Administrative Region, CAR, Mimaropa, as in Metro Manila, kung saan 4,225 sa mga ini ang mga aking may edad na 4 anyos pababa. Sinabi pa ni Health Secretary Ted Herbosa na maski madali ining maglako pero bihira ang kaso nin mga nagadan o nagagadan sa helang. Sa abiso kan Department of Health, ang HFMD makukuha halis sa pagtalsik ang liwoy na may virus o pagkapot sa mata, dungo o ngimot gamit ang kamot na kontaminado nin virus. Tinauanin doon ni Palace Press Officer as in PCO Undersecretary Claire Castro na makangalas para sa palasyo kung nata sa gudgunyan mantinidong halangkaw ang presyo kan bagas. Sigon kay ato ni Castro, dakol man na nag-aabot na bagas alaga da man giraray nagbaba man presyo kay ni mismong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pigadalan ini asin pigaaram kung saan nagkaigwan ng problema dagdag pa ni Castro. Sigon sa PCO officer na daimapundo asin panagos na pigtututukan kan gobyerno ang isyo sa baga sa tahaw kan kamautan ni PBBM na mapaibaba ang presyo kaini para sa interes kan mga para bakal. Mga tugang binawi po kan Commission on Elections sa COMELEC ang direktiba na kaipuhan na magrehistro kan mga survey firm o poll body para makapagkondukta ng survey. Sinabi ni COMELEC Chairperson George Helwin Garcia na nasabing kasuguan na nakapalaman sa pinaluwas na Resolution 11117 posibleng magresulta sa pagbalgar sa konstitusyon. Imbes na sapiritan, ginibo na sa ng voluntaryo ang pagparehistro para sa mga survey firm. Sigon kay Chairman Garcia, na magkakatabang ang nasabing resolusyon para mawara ang survey entities na nagpapabayad para paboran ang sarong kandidato. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas, makalipas lang po kay GB News Express. GB News Express. Ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y
may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Legazpi, Hisham Ismail always. Happy Hisham Ismail, Hisham Ismail. Para sa bagong Legazpi, Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa Balota. GB News Express. GB News Express.
Mga tugang, suportado po kan European leaders si Ukraine President Volodymyr Zelensky matapos magresulta sa mainit na diskusyon ang pakipaghuro niya kay US President Donald Trump sa Oval Office. Kanakaging aldaw, kay ban sa nagsuporta kay Zelensky si European Union Chief Ursula von der Leyen asin Antonio Costa kasabay kan asigurasyon kay Zelensky na daini mas kinuarin nagsusulo sa joint statement ipinahayag kan dumang leader kay Zelensky na maging maisog asin day matakot mantang siniguro kan mga ini na ipagpapadagos ang pagipagtabangan para sa makaustisya asin pangmahaluyan na katuninungan. Tinawanin doon ni French President Emmanuel Macron na ang Russia ang aggressor sa gyera sa Ukraine asin ang Ukraine ang agrabyado. Nangako maninin tabang sa Ukraine asin sanction para sa Russia sa laog nin 3 taon. Sigon kay Macron, ang igwang nagsusugal para sa World War III o kung igwang nagsusugal para sa World War III, iyo si Russian President Vladimir Putin. Nagpahayag man in suporta ni Bapang world leaders hali sa Germany, Netherlands, Poland, Spain, United Kingdom, Canada, Denmark asin Sweden. Mientras nangapulan man si Italian Prime Minister Giorgia Meloni sa Estados Unidos, Europe asin iba pang kalyado na magkondukta nin summit sa mas lalong madaling panahon para tukaron ang gyera sa Ukraine. Bareta, mga tugang sa pagininegosyo. Business News. Business News. Nagpautuponin rollback sa presyo kan liquefied petroleum gas o LPG sa nasyon. Sigon sa LPG Marketers Association na nagkaigwanin 11 pesos na pagbawas sa kada kilogram kan household LPG cylinder tank. Haro sa mga dahilan kan rollback, iyon pagbawas kan Saudi Aramco sa presyo nin sagkod $20. Nagtutubod ang grupo na posibleng masundan ang bawas presyo kang LPG sa maabot na bulan. Mientras tanto, ramon tadaw mga tugang ang mga tips para proteheran ang pagdangog asin pangataman sa talinga na sinabi kan mga eksperto. News Director Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagdadakula numero ka mga nabubungog o may hearing loss sigon sa mga eksperto sa salud. Sendang sinabi na ang makusog na tanog o sounds pwedeng makaraot sa talinga na marisulta sa pagkabungog o ringing sa talinga. Katakot kayo nagpaluwas ng tips ang World Health Organization o WHO kung paano maprotehiran ang pagdangog asin pangatamanan ang talinga mantang para ni ang World Hearing Day. Ang mga tips na ini, kumpuesto ka mga minasunod, protehiran ang pagdangog sa pagi, kan pagmantinir kan volume level ni nababa sa 60% kan maximum. Gumamit man in earplug sa mga maribok na kapalibutan. Mag-request ng hearing test sa mga bagong mamundag na umboy, asin school age children, asin sa sisay man na ang edad 50 anyos pa itaas. I-check ang sa diring pagdangog gamit ang WHO, Hear Who, up kada taon, asin magbisita sa doktor kung na-score hababa sa 50. Abiso pa ka mga health experts na gumamit nin assistive technology o hearing aids o iba pang device kung abiso ka ng eksperto dahil makakatabang inisa sa imong kapasidad na makadangog. Asin, stay informed o edukaran sa diri sa good ear care practices asin ipawagas ang awareness o karaman na ini sa komunidad. Health News from Newsbase, Martila. Thank you, Paring Mar, sa mga istoryang yan. Mientras tanto, nasa linya po si Ariel Samodio sa Kamugtakan Kampanahon, hali sa Pag-asa. May naaga po. Mr. Liz, ang nakaka-apekto sa bilog na nasyon, Comodoros naghali sa Sirangan. Di man na magdadara sa kabikulan mo niyan, mapanganoro na kalangitan na igwaman tsansa din mga kalat-kalat mga pagkuran, asin pagkikilat pagtaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na Doros na hali sa Sirangan hanggang sa norteng Sirangan ang mamatayan, na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang buhat kan temperatura nila lauman po 23 hanggang 31 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6 nin aga, masulno pa dyan alas 5:54 nin hapon. Alipuridi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Mga tugang iyan po ang bilog na detalye kan mga bareta hali po sa Newsbase kan DZGB.
Nagsurat kan Bareta News Director Mar de la Cruz, Angel Mustasa, asin Jenny Balyaran. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa Aluas. Kasabayan interns, hali po sa Bicol University. Sa Indong Nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kantes, asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mamag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Segundo Distrito, Kasuya. Ang board member niya to, Kasuya. Maasahan ta, Glenn Kasuya. Makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya. Ang board member ta, digdi sa tuti. Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Ay, kaya pala ubos kagad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang. Baka pati boses mo tangayin ng sipa. Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes, baby! Good morning, baby!
Pinky-on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaki. Pinky-on. Salbata na ba kung na-pinky-on mo so napindot ko lugod na Pagkana baby? Mo sa morning hearing. Iba si Henry M. Nyan. Lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby. Alat ko na ba? Ay, makamadagitan ka na. Thank you, baby girl. Alright. Oy, ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis o cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago, tanganing mga tay, kay puan po na sabayan ng Protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, halayan sa herb, natural kaya ligtas. Ang Liver Aid kan Silimarin, saro po yan na antioxidant na nagkapagtataon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Pwede man ining makatabang sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o ora, mahilig man iminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal yan sa mga butika nationwide. Alright, oy, sandali lang ha. Good morning nga pala kay Dr. Philip Roa. Yan, sa kuyang amigo na ENT. Maray na si Boy, ano Karen? Maray na si Boy yan eh. Nakakadangog na si Boy. Maray na ang pagdangog niya. Maray na ang pagdangog niya eh. Kasabay kan si shortan mo sana, naulian si Boy. Dr. Philip Roa, ang sa tuyang amigo dyan na ENT, tabi sa ear and halunan, eksperto sa halunan, mga tugang sa halunan, buda sa talinga. Ayan, Dr. Philip Roa. May mga amigo ka muna may problema sa pagdangog, buda sa halunan. Yan ka mo kay Dr. Philip Roa sa Esteves, hospital. Thank you tabi Dr. Philip sa pagkataman kay Boy. Maray na ang pagdangog niya eh. Natangin, nagka-diferensya. Basta, okay na sa ang talinga. Buda, si Dr. Chris Gianan, Dr. Chris, pag-abot sa lawas, buong lawas, si Dr. Chris, ano yan, internal medicine, diba? Dr. Chris Gianan, salamat man ha. Grab, nag-aabo kaya si Boy. Grabe ang problema ni Boy yan eh. Iba kaya pagdakol ang pig-asikaso mo? Na-stress ka? Pagdakol ba ang pig-asikaso mo? Nag-abo-abo si Boy, kung ano-ano nagkamaratian ni Boy. Driver me, pagdakol kang pig-asikaso, may stress. Ako pig-asikaso ko, saro sanay. Kaya ako na-stress sa buhay. Basta sa talinga, buda halunan, si Dr. Philip Salawas. Thank you, Dr. Chris. Dr. Philip Roa, sa assistant staff nito kay Boy Mata. Ang mata ng DCGB sa kalsada. Baby boy! Ano nangyari, baby boy? Good morning, baby girl. Kumusta si baby? Okay lang always. Oo, as always Okay. Gari may nag-text, gari may nagkontra. Gari ko nagkontra, madali lang okay. Si Dr. Chris Palan, basta ka mo, good morning. Oy, si Chief Ramiro Bagay, si Dr. Nakatambs up si Bunjing tabi, Dr. Chris. Kung ka mo ngaya, may edad na, Joshua, kung ika may edad ka na ngaya, mga 70 ka na, o 60, kung may problema kang iba, Dr. Chris, sekreton mo lang. Ay, alam na yan. Oo. Ako, actually, di pa ako mo niyang problema. Pero pag... Dahil patitugot. Dahil patitugot. Kun mo lang. Dok, ano na ba, Dok? Ano nga na? So, kan, sabi, Dok, so, okay. Dara sa paggurang mo. Yan. Ay, naman, dito na. Magagulpe. Igo ang mga sekreto. Ako. Dai para yo pa. Naksog pa? Aki pa. Naksog pa? Anong problema ka ng sarong ilidong opisyal?
po ha. Sige, ano ini? Talaga? Ata na. Siyang kausa kong delayed ang sesyon o late makapagbuon? Late matapos. Haloy pa mo dyan, tas siyempre haloy nagbuon. Oo. Ano ba yan na? Marasa pa man na mga... Bay na ni pagbuto. Bay na pagbutuan sa mabot na daw ini. Kudadaw nindo. Ade? Dadaw nindo. Bay na gayod pagbutuan ini. Sa mabot na daw. Ano nangyari, Digdi? Isay daw ini. Oo. Na ilihibong opisyal. Na? Napigta ka uyaman kan iba. Ana? Kawasa. Iyon na sa naday ini. Ang pirming nakakapahaloy sa kondukta kan regular session. Oo. Maski ano-ano na sanaan tigkataram, tigkakantsaw. Pero na sa nangaya muyang gibuho na karaw-karaw ang dapat formal na okasyon. Ano nga ya, boss? Tagaro naghihaloy, kulang ka na sa pansin. Garo nga ya, rolapwas naman iyan sa parliamentary procedures. Oo. Session nga ya ini, bako man Christmas party. Oo. Dakulon ka nga ya perming adlib. Oo. Elected official ka, boss. Bako taman nga ya MP. Ano pa? Baka pag feeling niya, matin siya kay Christmas party. O birthday party o dibu. Ano? Baka. Kaya nagpalit siya, baka. Pili niya, matin siya kay kuhan kay, ano ini, Kaukos sa barangay. Minsan, bako man siya late. Oo. Kundi sa tao kan session, sige ang kakaraw-karaw. Nata. Sige ang kantsaw, sige ang adlib ki mas kano-ano. O baka naman siyang itataram pa, ano natultol. Di ba? Ata. Baka naman siyang itataram natultol, kaya arog ka yan. Baka. Oo. Kaya, pag inida si Busing na ang mataram, kiri-kiri na ang nasa palibot. Uwi na naman niya si Pahaloy. Pahaloy. Ano po sa iya? Pahaloy. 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 Delay yung tactics palan. Delay yung tactics. Gari, bako man gabos, gari girl na iba de. Ha? Gari girl na iba. Bako man. Gari girl na nagkakapera. Ade. Sige ang paloy-haloy. Mayaman sana. Mayaman sana. Oh. Siyempre. Tapos pagka muna, natapig para pahaloy mo pa ako. Parang ipag-try ko kung talagang stroke ka sa kuya. Diba? Ha? Sorry, baby girl. Oo, ganyan. Tapino sa nadaang mga karaw. Ihahalo pa sa sesyon. Kaya ngayon nahalo yan perming matapos. Kamili ngaya kalyado niya ang presiding officer. Oo. Ang chismis dapat tinipi. Ano? Dari magabat na ang laban kayo sa eleksyon sa Mayo. Tapos na. Kung araw ka ng fight niya. Kung puro na sa nangaya karaw-karaw ang fight, baad niya karaw-karaw man ang butong mako, adi boss? Posible. Posible. Pahaloy. Sa ni sa Lislador inadi. Lislador. Ako? Mr. Pahaloy. Ano ba yan? Kilala mo ini? Ha? Kilala mo ini? Bibid ko? Parang sakay sa commute. 8 ang bayad? 13. 13. Minimum kaya meron dyan, 13. Minimum pala. Awinda. Oha. Pasiguro no, hindi pa kapahalo ya. Pagkari no. Goodbye. Pagkari nga nino yan tirada no. Ita masupog dyan sa mga nag-aaral at simo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw mananggad ini. Nataapang naghalo jing at siyempre may naguluya ang audio ko rin ganyan. Morat na naman Naguturos ang audio. Mga
Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na tabi ang DCGB Bareta alas 7 kasabay si Edwin Peralta as in Jasmine Baluloy. Ang kapartner po ni Edwin Peralta. Iban may tanam kong apelyido ni. Iban may tanam kong apelyido eh. Iban may talabaka, iban masabi kong apelyido. Madagitan kita ni kabatchmate. Ade. Sa dyan pong alas 12 ninudto, mga tugang sa DCGB, sa ino pong madadangog ang bagoming tandem sa Bareta. Bert Nunez asin Gina Ritterly. Effective today, 12 o'clock, newscast tabi. Ang sa indong madadangog mga tugang si Bert Nunez, boda si Gina Ritterly. Effective yan mo niya na aga. Hanggan po sa mga masunod na mga aldaw, didi po sa DCGB. Boda, welcome man palan sa OKFM kay Josa Casey. DJ Josa. Yan. Kapuan, mapuon man ngunya nagakan sa iyang trabaho, didi po sa OKFM Legazpi. Gusto ko, okay ka. Siguro magkaroon 9 o'clock ang slot niya or 10 gayon. 9 o'clock. Ang time slot ni JC. Ni Josa, DJ Josa. Yan. Una, tabi, yan, ang nagkaperang changes mga tugang hindi po sa DCGB. 12 o'clock news, Bert Nunez and Gina Ritterly. Abagan po lindo yan. DCGB, Bareta, alas 7. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Hapot. Goodbye. Mabuhay.